Jotono lamsogo ani chikon sa video jotono khaka hamya pharo hinke tini ang ani o video ni bisingtei baksa bororok je khakanai je wansuknai ta baksa ta jotoya tamnin male ang uram jat dophani samungbo besero tangjakmani nukjakgo lukurok bai hinke bon bageno baksa mane kok chawta nogo tongtutui mane kian tardi floro onkodi ebakai mane nongkhoroi samung tangdi nei baksa amtui khakauta chaw hinke abono ang sanam sungo just sanam sungo ta reply yata just sanam sungo jora kaisawo jara ano sininai kaham ke saimanu jora kaisawo belai no do tonga dikisa belai no mane khamui no sak jorom soi no nongkhorka jat dophani bagai samung tangna bagai even ani obusa kusuta belai khena kuluiko taise sorry hamya bononogo khibui tei tai busarok bo chikon tongo borok no khibui जों बिहिक बुसाय नंखर लाइजाक 9798 नि सिमी हिंके आजरा रगो जों चिनि जोतो जे तंक्रै जोतो न माने किसा चिनि बागै नारागो तै क्रिरक न बचंग्रु माने जे मानसाक आफुरुनि सिमी जेंते गोबांमा नंखरका खलाइगा गोबांमा खलाइगा आबो लेखाबाया हिंके sak khukbai sabaya jara saimanai to saimanai phiaba kaham samung bobo khlaiya saimiya phiaba kun ekta mungsa kaham tongma bagena tak suk jora tei kai tor jungno mane bini khairokma o ton tongkho hinke kai tono belai kono hambai hinke jara saimanai rok to saiman no tong 2016 17 18 I think Jini bukuk Josna riang ang mujumangkha bini bumung bo moles khaijakpru agartala o ajora o kebo khorang renai kiri ang ani nogo bono tongthai rui bono help khaika te abo ang mane sanam sungya ta jara ano sondeho khainai rok mane nogo tongtui kian ru kok sawo hnai abo borok ni bagaita abo bono ani nogo tonoi onek logi rikha hinke ajora rogo chini tiprasa rok boro hinke at least kisale sana nang I khlaika hanai hinke tak to burijing thanga tabuk burijing thanga taise tabuk ni samung tangmani system juda kaisa elakao nung chubachu phano rena thangka hinke bui sondeho khayu bui mane tam chanai doubt khayu mane omotam ni bagi phaika jora rok hingke nung je jaga phono thangdi je leader rok ulta se hamjago je I kaham no phaika kri rok ni bagai ri phono bak phaika mairum phono je jamung phono nungmung phono mane bebang thayo no leader no sungyawi no habui chubai manu tabukhe kaisa elakao area nung hapna thangka hingke tamni bagai phaika tam ano sungya tamni bagai ingo amti hai sungmung phayo leader rok ni bagai mane bkhawo hingke bon bagai no samung tangnani belai khono mane kebengmung phayo tabuk bon belai khono wanama pojangu chini bororok belai khono chap laimai yang tongkha chin bororok hingke tam khlainai ijorao ekmatro amo simino upai nogo tongtui meditation khaima hai diai mao jung kai to ni thani pepang joto ni bagai yafarna mane diai nani yafarna thai klayu borong ni bagai ta jara bkha hamya rok ni bagai tamni male nung jekunu samung kaham khlaina thangkai bo joto no sondeho te doubt klayu hinke abon bai jara bkha kaham rok ni bagai abo kebengmung phayo kebengmung nukjago hinke norok bujibai khana ang je samani
jotono bokha kaham no haipano insecure ta insecure mane obo phaima bagai no abo khoroksa ni bagai kebeng mung phayo ke abo belai khano wanchuk na nango jung jara okra chakra rok jara leader kaham rok leader bobono hinba leader ngkha bokha kwat jotono tuidulnai jotono lam kaham phunuknai jotoni bagai fight khanyai bo leader kaham hunjago okay ang bo surungi tungu bon bagai nok shot ang je kisa shot sama bai norok buji bai khana hinke ang tam khlaika khlaya jara ano sininai norok muitum tongkha ke kisa sadi hinke ani follower tomong norok tongkho hingka ke agi 96 97 98 99 jara jung apruta tabu buri jung thanga topno ang try khlai tongu mane sikli haike tongnani okay hinke try khai tongu hinke bonbage no mane tabuk ni jora rogo belai khno jara jat dopha ni bage samung tangnai rok active ingdi norok khlaidi jung norok ni ukulugo tongu hinke tinin bage asokno jotono hambai jotono khaka hamya phoro haina hai dege sa video malai phinai ang okay